ពេលលាល្ងាចហើយរឿងទី2ទៀតរឿងរោងការរឿងរោងការចាខែនេះខែកាល្មមខែកាណាខែកាខែណែបន្លាយខែនេះដោយសារតែមានការខ្នះចិត្តពីបងប្អូនប្រជាប្រដ្ឋធ្វើដំណើរឃើញថារោងការធំធំដាក់នៅលើផ្លូវណាបាទដាក់នៅលើផ្លូវអញ្ចឹងទេដោយសារដាក់លើផ្លូវគាត់សុំច្បាប់ទៅអាជ្ញាធរនឹងសុំមេភូមិមេឃុំអញ្ចឹងប៉ុន្តែគាត់មិនដាក់រោងការហ្នឹងដាក់ឲ្យវាវែងហើយទុកស្ពេសដើម្បីឲ្យឡានចេញចូលបានទេអញ្ចឹងហើយបានជាធ្វើឲ្យមានការលើកឡើងពីអ្នកធ្វើដំណើរប្រ bạc ហ្នឹងព្រោះការពីផ្លូវវៀងគាត់អត់ស្គាល់ទៀតគាត់ស្គាល់តែផ្លូវហ្នឹងមួយអ្នកដែលស្គាល់ផ្លូវវៀងមិនបញ្ហាទេអាចអត់ឆ្លៀតស្រ័យព្រោះថាអ្នកដែលលវលបនលវលការហ្នឹងមិនមែនមានរាល់ថ្ងៃណាយូរយូរម្ដងទេប៉ុន្តែគាត់ណាសំណពោអញ្ចេះសំណពោថាបើសិនជាយើងអស់លទ្ធភាពហើយយើងធ្វើទៅប៉ុន្តែធ្វើយើងទុកផ្លូវច្រកឡានសុខស្ពេសឲ្យគេបានចេញចូលផងណាកុំឲ្យកន្លែងខ្លះឡានអត់ទៅបានហើយម៉ូតូហ្នឹងទៅបានប៉ុន្តែដល់ពេលទៅមកមានរមាក់មានអីទៀតវាស្ទះហ្នឹងបាទទៅទៀតចាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងវាជាការមួយចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីឲ្យសុខភាពយើងធ្វើរោងការនៅផ្លូវចាស់ព្រោះយើងអត់កន្លែងតែយើងធ្វើរឿងវែងតិចទៅហ្នឹងប៉ុន្តែយើងជួលរោងទេវីជួលរោងគេមានតែរោងវាស្តង់ដាគេមកអញ្ចឹងមានអាចកាត់ទៅវែងណាបានរោងវាដាក់មកពេញផ្លូវបណ្ដោយរូបនេះរូបតំណាងឯងបងប្អូនអធិស្ឋានបើម្ចាស់រោងការឃើញប៉ុន្តែនេះរូបចាស់ឯណាខ្ញុំដាក់រូបឯកសារហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅទុកស្ប៉េសឲ្យហើយពេលខ្លះខ្ញុំឃើញណាអ្នកដែលមានបញ្ហាដែរកន្លងមករាល់ប្រហែលឆ្នាំមុនណាអ្នកធ្វើការអ្នកដែលធ្វើរោងបនរោងការហ្នឹងរួចឡានដាក់នៅសញ្ញាឲ្យពណ៌ក្រហមឲ្យថាមានស្អីនៅខាងមុខប៉ុន្តែគាត់អត់មើលគាត់មកជិះចូលនៅក្នុងរោងការហ្នឹងក៏មានដែរបណ្ដាលឲ្យរបួសឲ្យស្លាប់អីក៏មានដែរកន្លងមកណាអញ្ចឹងណែចេះសុំឲ្យមានការយល់យោគគ្នាបាទមានការយល់យោគគ្នាពីព្រោះអាការបនហ្នឹងវាមិនមែនមានរាល់ថ្ងៃទេដល់ម្ដងនេះប៉ុន្តែគាត់ថាធ្វើម៉េចទុកស្ប៉េសឲ្យបានធ្វើដំណើរផងតាមច្បាប់ដែលខ្ញុំធ្លាប់ដឹងកន្លងមកគឺគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងធ្វើបានករណីយើងមានពិធីសំខាន់សំខាន់ដោយយើងសុំច្បាប់អាញាធរដែលយើងរស់នៅប៉ុន្តែគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងសង់តែត្រឹម2/3នៃចំណាយផ្លូវទាំងមូលអាហ្នឹងបើតាមនឹងខ្ញុំដឹងមិនច្រឡំទេប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងគឺធ្លាប់ជួបដែរដោយលោកសុខាលើកឡើងអញ្ចឹងគឺគាត់ធ្វើពេញតែម្ដងចាពេញតែម្ដងក៏ប៉ុន្តែមានមហាវិធ័យមួយចំនួនឬក៏ផ្លូវសំខាន់សំខាន់នៅក្នុងក្រុងភ្នំពេញយើងនេះគឺត្រូវបានហាមប្រាមមិនឲ្យធ្វើទេចាហ្នឹងគឺជាការគេហៅថាការអនុវត្តច្បាប់ច្បាស់លាស់គឺបង្កភាពងាយស្រួលទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាទាំងយើងទាំងគេទាំងម្ចាស់កម្មវិធីទាំងអ្នកធ្វើដំណើរអញ្ចឹងអត់មានអីទេមានតែការយល់យោគគ្នានឹងបន្តទៀតនឹងឯងចាត្រឹមត្រូវហើយមានការយល់យោគគ្នាហ្នឹងទៅព្រោះនេះម្នាក់ម្នាក់មានអ្នកណាមួយដែលថាមិនមានធ្វើកម្មវិធីទេហ្នឹងហើយកម្មវិធីបនកម្មវិធីការកូនវាជិះវាមិនរួចទេបើគ្មានដីភូមិមានតែដីនឹងផ្លូវហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសូមមានការយល់យោគហើយអ្នកដែលធ្វើហ្នឹងក៏ត្រូវតែយល់យោគអ្នកជិះធ្វើដំណើរដែរហ្នឹងហើយព្រោះយូរយូរវាមានម្ដងហ្នឹងទេហ្នឹងជាការសំណពរទៅដល់ម្ចាស់រោងការរោងបនឬក៏ដូចជាអាជ្ញាធរដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យតែសូមឲ្យមាន space សម្រាប់រថយន្តគេធ្វើដំណើរចេញចូលក្នុងផងក្នុងកាលពេលខ្លះគាត់អត់ដឹងផ្លូវវាងទៅផ្លូវណាអរគុណសំណូមពរមួយទៀតមកបងប្អូនប្រជាប្រដ្ឋថានៅវេលាល្ងាចមករយៈនេះគឺមានការស្ទះផ្លូវខុសធម្មតាចាបងប្អូននិយាយអត់ខុសទេគឺមែនដោយសារអីរដូវកាលនេះរដូវកាលរៀបអស់ពីពីអញ្ចឹងពេលល្ងាចភ្ញៀវត្រូវចេញទៅហូបការអញ្ចឹងបងប្អូនជិះពីធ្វើការផងទៅហូបការផងបុកគ្នាប្រហើយបុកគ្នាមិនបុកគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ណាចង់គេថាវាស្ទះបុកទៅផ្លូវតែមួយហ្នឹងជាមួយគ្នាជាពិសេសផ្លូវដែលគោដៅទៅរោងការចាអញ្ចឹងបងប្អូនដឹងហើយអញ្ចឹងជាសំណពររបស់បងប្អូនតាមរយៈម៉ោងផ្សាយរបស់យើងគឺបងប្អូនចង់សំណពរឲ្យសមត្ថកិច្ចនៅក្នុងតំបន់ភូមិឃុំហ្នឹងដែលមានរោងការសង្កាត់ហ្នឹងគឺគាត់អាចបញ្ចេញសមត្ថកិច្ចឬក៏បជាការពារសូមធ្វើចរាចរណ៍នៅកន្លែងផ្លូវបំបែកដែលឈ្មោះទៅរោងការហ្នឹងដើម្បីកុំឲ្យមានបញ្ហាកកស្ទះខ្លាំងដោយសារយប់មិញខ្ញុំទទួលបានសារពីបងប្អូននឹងគាត់ទៅហូបការនៅម្ដុំព្រីមៀខាងអ៊ីអន2ហ៎គាត់ថាជិត3ម៉ោងនៅលើឡានមកតែដល់គេសាររោងអស់ហើយជិត3ម៉ោងគាត់ចេញតាំងពីម៉ោង5នៅភ្នំពេញម៉ោងជិត8យប់បន្តដល់ចាហើយដល់ពេលខ្ញុំយប់មិញខ្ញុំទៅដែរប៉ុន្តែខ្ញុំទៅខាងជួយច ਵਾ ជួយអីទេស្ទះឲ្យស្ទះនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញប៉ុន្តែបានចេញផុតតិចទៅគឺល្អវិញអញ្ចឹងការលើកឡើងខ្ញុំគិតថាត្រឹមត្រូវហើយមានប្រយោជន៍សម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាដែរអរគុណឥឡូវយើងបន្តទៀតអត់បានដោយសារយើង
ông tao hay nhưng ông quân chỉ bỏ lúc này để bàn tam đàn tu sơn á tăng vị đàm tí rồi đào tí đào tí bên chóp nơi vạn thị bùn ấy nhưng trong tầng pin đã xong mà xây phòng đây và sân chim bên cả để dây lưới luộc trong trong bệnh nào mùi nô hay sân nhà chụp bóng ôn nơi ngày bỏ hoa sốc nơi sập đá cào chìa khẩn bên đi và tìm viên dương trong tầng pin đã rôm chẳng công ca nghĩa xong ông quân xong chuẩn bị liền đừng chờ đào vạn thị bùn xong khăn tay phải thấu đáy cả được không vạn thị bấy trong màn chuẩn bị chun nơi bồ đầm miền muối chung với những rất là mình thấy cái xuồng cá nghe là một đồng bào bị chi chi vẽ ai đam hay xua trên nè bằng cái xua cột bàn tay mọt các bọt chất bài thì chỉ ai đam vùng sâu đã chia tay tạ rất là mình thấy cái xuồng cá nghe cá bị nặn mụn chân thì hai thằng mọt các bọt chất đây là sao tại bằng phổi dương bàn tu sơn á bàn phòng mình này không năng chân xong mà chia sấy ai đam hay xua rất là mình thấy cái xuồng cá nghe một đồng bào đang bị chi chi vẽ bàn bạc cả thá cơ xuống ca nghĩa nâng đặn ai pra chú ở cốt nằm bay từ tu viện bản đăng hà nam mắc phí cam mà có cam mà cao ni này tam rung chạ dạ kia nâng ngày nâng sông chun bản đăng chạ sông cài đầm rơi chẳng chun từ nền điện tivi bên mà đong chà vậy than nè đánh cài nâng cứ quạt mùa việt na chi quạt hẹp màu tam bất khi nhom đập đáp bản đăng nhom lừa ai cả đom hen xua thế bản tai khay đồ thắt kia cào mà tiếc chung mặt đăng thế chẳng tới ở con bóng ổn quạt tam đang đập dương cục mặt đã khó đằng đà phép liêm chẳng mong chà ở con tục chỉ môn xem đẹp có mắn cao cao tiết vẽ tì bố nít nhôm lực dô hướng to phía để bàn sân giá tăng phí vẻ phí màu chà là nít tâm tạ đạ chùn bóng phốn tệ tôn chùm bố hướng to phía nơi gặp bóng nắng bóng phốn bóng chế cha mấy nẹ để bàn tết nà bó đềm nhìn chung sai mẹ sao lắm hướng thà phía kì mà khang nụ đình con dô lầm bóng kẹt nó màu bật phơ bật oi đã phùm được khang khối chân chồ bạn này thà pleasure nó bây giờ vậy tới đôi chìm sâu miền này na kia đau phải trăm ngày thế đi cái này nè chà cái này nè cứ đỏ ai bị muốn miền chờ băng này cái này nằng chà hay hướng nó có ban thật tịch sơn này giá sầm rộp sầm rúa prom riêng cái đòi nhà thô sọc hai đai hai có bàn tay mà sơn mình nè về thay nữa cầm càng nghe bao dương nó có từ tua ban pịa pi bong phôn bị chia bớt đánh quạt thọt video đang hay quạt châu rúm rùa rơ ạp cô kẹt năng quạt phép cầm càng nghe dương tha nẹ đánh quạt thơ là bóng thmo nẹ đánh quạt đạp cô kẹt năng quạt tha cầm riêng phật đăng phô rọt bình chà hai hướng cầm riêng phật đăng năng mình đang thạc quạt năng phật đăng cả này ấy tê tê bần tay cả này để dương từ tua ban tha hướng tha hướng ấy thọt video năng hay bỏ ho chà chấm còn à bị chia bớt còn vậy tha có thọt ta hướng bật trong cái hướng về ban cả lan có thọt có phải ho phần tai viện đôi chỉ ấp miên phanh hai thở ấy còn lột thở ấy còn chân sông tô tới phủ hướng nước về ban cả miên mén hai có việc ở sầm khăn đây hướng tha lột mình lột video nâng sầm khăn dương prom riêng kia cùng bật lời đừng tiệt chà nắng co chỉ hướng xong hai phần mà dạng đây chứng khiom ở nơi khang na tê khiom còn tai chỉ nè sa bò miên khiom trong lực cho rương ấy để ban cả lan nâng khiom sầm nơi cả đà chà nhôm ở nơi khang nà tê tận tai còn tại dương cho cái hai thà cả phơi đã nông thôn này ban trà hết á bật đăng thật đây nên chỉ đây phơi hơi tụ bay chỉ đa mình đa ấy dương tốc tư dương mình bắt bắt mình bắt mang mình bắt khen ấy tê dương cận che tư nâng ngay mình nè mà chùm nuốt che tờ rìa ráng đấy chỉ cầm sứt được bọc luôn là bây giờ có tới dương chỉ một chán chỉ cầm mà sẽ bỏ đầy vinh thế bình chẳng chẳng xong rồi này bằng chân ở tình liên tích tới của dương luôn nơi nơi lưu phản đầy nên đối chứ lấy á mình về thế nàng nóng hẹn thơm bởi lõ bởi dương miền lạch tập hiếp khắp bố miền chi bập hiếp miền chi bập hiếp khắp bố khắp bố khắp đáy thì dương thờ kết mơ nè khá nè khá nè khá sát khá nè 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 mình nấu cá máu lư lục chảnh bọc thôi mà chết từng ăn thật nia đó. Chà, là ngay là ở sân khâm thả sập ngọc ngập sập cha sân khâm thả phe kia nè thưa là bóng nè băng là bóng nằm bóng ôn và chia pro chập thầm đang dương vô cái hai thay cho tới sát chết nè thằng song kháng thôi mình nè mà chấm hiên tơ ở nắng bàn dương sọc cha ở con sông chấm nghiệp chôn clay bàn nắng hay miên hướng mũi tiệt hướng to phe nơi khang khát có công bên mặt đòn hướng to phe đánh miên rụp phe và tu sửa lại kia rồi viên nè bạc lan thùng chỉ mùi nâng nè phê xí nè phê xí nè dọc lại bến nè thua tam sắp hơi bật tục chà phía kỳ lan tội ní còn phía kỳ khang sắp hơi bật tục khang cho nót lan thông lúc còn miền miệt thông chà bắt tay nhâm trang dưới thành trẻ
hướng này vì mình chỉ hướng lực tìm mùi để bàn cắt lăng để khang có công thì vì cắt lăng trốn hỏi có bằng tay xua ta hướng vì cắt chanh mò bị ấy cắt chanh mò bị dương luôn ai nâng hướng à lỡ khiếm căn chùm hoa tại đây khiếm ấp nơi khang nè khiếm sống nơi cả đảo bằng tay trong lực dọc hướng đi mau đằng bây giờ bông bông bị cha ra nè mơ cả lãnh bên nâng cây miên cả lãnh trọt cả lãnh áo dương chụp lan xa mẹ ngụt tật ấy hộp bay ấy cây miên bên tay bên cả lại nâng có công nâng á lan đánh thử chộp đi nè bạc lan thùng lan nè bạc lan thùng nâng chẳng lan bạc quạt nâng ngay có phết bạc quạt nâng ngay khai bắt tờ bóng quạt quạt giấy bệnh thiệp nè bắt tờ bóng kì vô quạt tầm ở mướn pram tê cho mấy có công nâng vô quạt bì mướn pram chẳng vậy tha ở vầy vầy bê khá vì ọt ai thu lợi xe mai kìa ba nế ná khi ông mình căn chương khang nè hàng bên đi tê bên tay khỏi là nhập đơn tháp ai là miên ở với khó khăn nha sẽ phải bình tục khó khăn nha sẽ phải bình tục khó khăn nha hai ban chỉ còn vô khó khăn nha bên tay này mặc lan thông còn thay bắt tập bóng kia vô tao mở mơn phía mừng ấy lại nâng vô phi mơn còn bà can tâm bất tới còn áo mà mơn trăm ta bên tay khang mà chạy chùm nọt nóng ở từ tù nó ở từ tù là đặt đáy nhân trình tay sân là chạm màu với nhầm chỗ vì màu với mình chỗ bọc bùi gà là lườn đánh tàm ta cho mà với nhiều hộp hiệp này bằng bồn hai khang bên kia kệ đánh tang về sao ấy dương ở thôn mặt băng lôi ấy kê và tay nhung tròn vậy tha đam tròn nâng cư cái lấy nâng cái dọc pi mơn pram tay quạt ao tầm mà mơn pram kê dọc bán phủ phủ kho sập hơi và tóc mà còn dọc tới mai miên quạt thở bóng pinh lôi khôn anh ao tới khang kê xưa tha ta cho một thôn chân mà rồi lan quạt tập mà tại nấy nhung bắt căn chân nè bên nấy nhung dễ hướng bóng bớt tập nhung mày toàn thay nhung bắt căn chân thằng na tê hai mùi tiệt xưa tha ta hướng niệm bảo ấp phồm tranh nhá bậc hàng bên nó tranh nhá hướng đi á, miên hướng thông mỏng ai vay ai cặp chạm đo là búa nam ai khôi lan khôi ấy mà mớn phèm đến có tha bong nó ngắp tên nó gọt bàn bong đây anh ấy cứ nhông tam đan hướng đi đo phật mênh mong mấy môn sai đi cứ xua tới hàng bên gọt bàn tua lôi gì đời xa có ấp trong bên chai phần ta nó viên viên mặc hang chọc chọc bằng mặc hang nó ấp chọc thở và to tặng phi xua thảo viên viên hướng ấy hai môi tiệt bong bóng cồng ca nghe dân đã hụt lan lươn vơ bánh mình à lỡ nhung bị cha nè bom ôn chui bị cha nè cái gì dân cất mơ từng ót nhiều mình tay đừng con đã bán hay con ba kịch ót băng người kì hay lan con thôn một phân hay con ba được bươn một phân rằng xua thả bà con tự bốc mà nước cầm bông đá mà nước cầm bông chi con chi một tô xua thả miên hưởng ấy cả làng ta lôi mà mớ để con ót băng ai kê đang việc sầm khăn chiến rước cột quát thử phải cho một tô bên miên bành ha sầm khăn chiến à lỡ mũi na sầm khăn chiến bà sân chỉ bong bóng to và bong bóng ọt bình chất bong bóng thở miên khía lực khía vô mà xua nôm vô mà to và ở nhà thô còn đọt sai bộ bong bóng thơ bẹ hình ca mà này ai hình chấn đôi xả ca một phía bài hợp nâng nhung cực tha mình cua tê bà ọt miên này tranh hướng đi mình hướng tôi tê hai bà đau tranh bị lối ta mà mờn tiền mà mờn riêng bong bóng mình men mùi mơn đô la tê khả hình dân không ai được khía ấy thì ai mà mờn tam hai con mình vô chẳng thế rồi thay mà mơn tiệt chẳng nói sao tại từ con hàng bạch bò nó thát lóc bong bến mà mơn tam quan chẳng đó là bị đại đại gì hỏi còn liền sụt làn hồi từ luôn đình tam làn bị khởi những từ hay tìm mình chóp mà mơn tam con bong đây chẳng tới bạch từ chẳng mà nhâm trong giấy tha rương bia mình cua cà tê rương nâng chẳng nhâm sẵn không tha bong bộ này hột làn thôm từng ó có đôi chỉ hàng bến bỏ ai giấy tiệp ăn con giấy tơ hai bờ tha dạy ọt ban tới ca hướng nắng tiết nhưng có tha vì ọt lõ vì ọt lõ mình tên mong hai hướng tha sập hơi tục nhưng mà đăng tham ở trên bàn tay trong ngó lấy ngó không niêm bên trên parrot thom bả đa tha hết ấy sập hơi tục nước hết bắt tập bóng ta mà mơn thèm hay nước khang có mình có đo pi mơn thèm bàn tay nhưng lư cầm ca nghe nhưng còn phải chạy cho mũi đường khang cầm cầm bên nâng có tha có phổm cho ai pi mơn phổm cho ai pi mơn hay khang lan thom nâng có ọt phổm tiệt ọt phổm tiệt đừng đặt khác ta mà mơn phèm đặt tập bên mà mơn phèm cả hướng nâng tới mà mơn phèm nó có khang bên khi ăn ban này em cho vậy tha rương nâng cư viên chân chắc nhâm sẵn không tha bỏ sân chỉ khang cái xương hay anh vật thô đại cặp nọt sập hơi vật tục áo hay nâng khang bên nâng anh chỉ khi nia ót thả lử bên lá nhân dân ta lại nâng muội xong rung đi khi nia ưu tiêu ho thả cọt bạc từ khang nó còn chân bạc khang nó còn chân anh nâng có ót ngó lên men ót hay hướng có vị ót cao đại chân nhôm chun ta khai nhà thô bẹp bòn cho nhôm còn là chấm miếp sạch hướng nâng ỏi ban đấng trâm phần nâng anh ở lời lục số hai dương miên sản ông po bị bong bồn tay dương kiệm máu dương ở đằng thầy dương thử chạy đau cầm rạch này tim mũi hướng step lớn nơi con ông phun ông